Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 23 tarík januwari 2021. Añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya ANCM ottú foila cúrur mazé cánti aiyé dé no, cánti ana foré dé. Cánti aiyé dé no, cánti ana foré dé, cánti hoó dé cis yían bicí zoldir mazé zagói. Lekin ocánti hoó dé cis yían, yíanottú bicí fursot, yían zomi táai zagói. Cánti hoó dé cis yían bicí zoldir mazé zagói, fúrai zagói, ocánti cis ziyán asé, yían fursot bicí dé tálla táai zagói. Rohingyar kemot mazé ziín niki ehón hórkot ókkol ór, iínor uore bora musibot anor bicí eén gorí félaiye. Norway mazé kakuisi maronor baade yó, Norway mazé kakuisi maronor baade yó 33 zon manúic moijjé, yíanolla Feiza kompanir uore tóra bohút maincé hotábattára ókkol hoódde asé. Hé zagar mazé duniyaiye fac goijjé dé, héndilla ekkán zagattú kakuisi Bormaiye aní no fare. Indiyattu zaiyóre kinor goi, kiner dé híin ó 1.5 miliyon decór bútore foóñiccé, híin bodroluk ókkolóre maribó dé hoódde. Cémare uendhá ókkolóre maribó dé. Duniyaiye uggúa komiti banaiyé, Cainare cek goríbou, korona biyaram aiccé keéngorí, WHO ttí. Ibá Cainar mazé Japan goli fare fán, Cainaye hondilla hoór hé mozin banaibóu, cek goríbolla. Purana Juangor mazé 221 górore WHO ttí macóllai, ek macóllai 1500 thiañ, 15000 thiañ dóre der, Borma thiañ, nokular dé inolla hotábattára bout. Rohingyare aró bicí der niki? Noóile Rohingyaye honókkan abas noikiyá tuler. Hái no fari moredde none. Toóu kissú nohoór kiyá? Bormar mazé 2000 anik lockdownor mazé, Renguor mazé 2000 anik hótol bon óiye enkor, hótol mani óno bakka de yían no, boarding area. Kintu 1000 anik tóra bohút estemal ór, nokular, nokula estemal area, gunari gunari estemal ór, ar 1000 thutule bon. Híin bon óile ki óiye? Házar dhoilla faida. Lockdown ikkáttu óile ikkáttu kúli raikké Borma sorkar ar military. Tóile Rohingyar ocántir gán foila cúrur mazé kissú hoói. Rohingya báiyain ókkol, aijja uggúa manúic bála ók, fura ók, suri maramari, kemor mazé manúic morer. Ar ezzonor fisé ezzone lagai diya diya, añárar decór hásolot, decór bútore ziyán goijjí, foriyar decót aileyó yían félai no fari, ziyánore dhem Mokka gileyó bará bandé en hoódde, otóso Mokkar zobinor mazé honó al zobin nái, Mokka Córifot ki nái? Al zobin nái. Toóu foijjonto dhem ailé ar ki ham? Otóso kissú Rohingya ehón Amerika, Yurop, Amerika giyói, fun lara, delle lara félai no fari. Nize nize senel goríyore dance goredde Rohingya bicí asé. Bout kiyé Michael bonibólla kucíc gorér, bout kiyé Donald Trump bonibólla kucíc gorér. Ham no diri, no óileyo to komse kom bazu tazu gaat diyóre nasetto. Bazu tazu, mani oñçi toñçi findi ente ham tam gorédde no niya, bonibólla kucíc gorédde kiyá? Dheñ. Fet kala óile ranga fuain foida no. Ki óde? Fet zodi beçiyaindor halo ók, ar de beçaindor halo ók. Beçaindottú to honó fet nái. Toi fet zodi halo óile fuain ranga foida hom. Kiyá? Deci tola fura óile bát zeén soil diba de ógoi, furan soil de noiya só bát de furibó yá hámaka. Toi foidaici zettór mazé ziínor nosol hóraf, foidaici ziínor nosol hóraf, manúic iín hámaka zeçé zaibo zoggói, héçe hámaka dhañs edde maas gorát táa foribó. Illa nizor gín nize zudi Allattú magi touba istekfar gorí zudi añí sóiyi mozin, añár houwan thaimó asé, ar duniya yiánor hottáran háiyato, añí kissú yiánoré de asé, nizor gín nize touba istekfar foriyóre Allar hañsé touba gorí añár zindigiré cúndor banaito soódde óile cúndor boni zagói. Already tuñí zudi tuáñr ID zudi folor ID edde bekufor ID loiyó de óile, tuáñr nationality zudi bekufor edde citizen, bekufor citizen loiyó de óile, folor citizen loiyó de óile, tuñí hoor ekkussá loiyóre de asé hoor findi nasó goi na, tuáñlla honó forók noforé. Tuáñr guccí thiya zudi damage de óile tuñí duniyair muúntu aiyóre de ham íba gorí faróra. Guccí thiya damage de óile tuáñr nosóli damage zottó tuñí, tóile tuáñr nosóle ziín gorí aiccé híin tuáñr átottú honódin nozaibó. Te héndilla kemot mazé mamela ókkol bicí ódde asé. Onora aijjó duniyar safor uore sorkare, Bangladec sorkare nuksan, fiçafiçi cúru nogorédde re, uánti hoddin fiçafiçi cúru goijjíl, boóut kiyór fuñdottí suáre tuillíl, fiçiyóre alugula tuillíl, alugula bazarottí kini háa noforé. Fiçót edde fuñdor mazé baijjaiyé dé, alugula héçe dóijje, héçe foijjé, suári héçe dóijje. Toi en hoilé, cis híin zettó cúru goríbou, tákibálla honó surot noóibou. Keém félai dága goríbou e sular mazé. Keém foijjonto bic ói zaibou kiyólla, hásalot ódde bái duniyair ó fiçót nái, fiçót nái, honó mikká nái, moron. Hásalot ódde bái sirif moot. Kiccú nái. Hétolla ehón foijjonto thaim asé. Cis híin nogorí eri di félo. Gom bonibálla kucíc goró, faillé bála ham goró, nofaillé bura hamó nogoró. Faillé bála ham goró, nofaillé bura hamó nogoró. Arekkán ham goró de ham yían duniyair maincé hoói fare fán goró, yíano ekkán dhoóñr góthona. Ekkán ham goró de yían duniyair maincé hoói fare fán goró. Duc nodeká foribó. Tuáñra duc goijjó, duc yían nodeká foribó sorkarottí. Hoói faillé farok goi, esbat notáile, document notáile, ziyánor de asé gobá sakkí notáile, híyan ar fo gorí nibar honó zu nái. Duc goró, híyanor abbar gobá dibolla hissá ekkán raái do. Híyanor zoriya duniya agagura ki ói zagói, Rohingya hóraf diyan guarantee ói zagói. Allah beggúnore basai rakók, cis hínottú baso. Kiyá, cas goríbo dottót, fiça dibo dottót, bekkúne bordac gorí nofaribá. Suári bazarottú kini háa noforibó, fundottí siri óre hái faribá e sular mazé, yían basi tónnan bicí zorurot asé. Híyar bála cánti kini aní nofaré, cántire, cánti húde noó aiyé, cántire bicí asté asté ana foré de. Foila cúrut cánti ainté nizottú cánti monot mazé fit gorá foré, toi górot mazé fit gorá foré, toi dene bane fit gorá foré, toi arailla farailla decóitta faraillar hañsé fit gorá foré de. Yían nizor monot zudi der mon oin loiyóre duñródde óile honódin cánti ai nofaré. Hétolla cánti bicí zoltit, ocánti fursot bicí de hétolla táa zagói. Kiyá? Tuáñr dóilla aró ocánti bicí asé de. Norway mazé 33 zon manúic moijjé en hoódde 75 bosóror baár kule. Kakusi mariyóre moijjé en hoódde. Kakusi mari baade moijjé en hoódde. Kakusi mariyóre ki koruna biyaram. Feza kumpanir kakusi mariyóre moijjé 33 bosóijja. 33 zon moijjé de 75 bosóijja bura. Toi Allar azab edde gozob zettót aiyé, honó Feza kumpani duniyair mazé aijjó honó hén maar fua foida no, Allar ottú zetodin no de, ziyán ekkán niki de asé koruna biyaramor dabai. Iín hodún Allar azab. Azabor mazé thái di faronné nái. Zittót mazé maincé dinor ham eri di félaibó, dinor ham nogoríbo, Allar ham nogoríbo, dinor ham nogoríbo mane Allar ham nogoríbo. Allar hamor mazé boóut dhoilla Allar ham asé. Ziyánor dóriya ebadot bone, hé ham ín beggín Allar ham. Hín zettót nogoríbo, manúic íba bóle gorur zákot dóri zaibói. Manúic íba gorur zák, goru hondila. Solafira kúb strong, lekin Allar mazé mesal dedde íba gorur zákor mesal. Allar mazé Zin Kuranor ayator zoriya sabut. Híba gorur zak. Zibá Allar ham nogoríbo, híba gorur zakor dóil. Toi en hoilé Allar ham zettót nogoríbo maincé, toi endila azab hín aá cúru goríbo. Decót, bidecót, górot, baárot, honímikká tháibolla zu nái. Kakusí mari baade moredde. Mani ki? Koruna beyaramor veksin mari baade moredde. Te hétolla hoódde ki, Bormar mazé Indiyattú kakusí loiyé, loiyé de éçe 1.5 miliyón kakusí loigiyé, 15 lak korib. 7.5 lak maincóre maribó, te híin óiye de, decór mazé raz gorédde manúic ziín asé híinoré maribó de. Decór mazé sórkari gorédde, sórkar, hókumotor wenteng ókkol ziín asé, eriya hókumotor ham gorér, dhaktorir laine, cemarir laine ham gorér, eskulor laine ham gorér, militerir laine ham gorér, luddor laine ham gorér, hókum ziíne gorér, decór men pawarful manúic ziín asé, 6-7 lak manúic, ei 7.5 lak manúic híinoré maribó de. Ar bar hoóñtte kini ané yián hoiyó nofaré. Zibá Amerikattú nelaiyé híba mariyóre mani moizar goi. Allaye furai féler. Hebbar Borma sorkare Indiyattú kinné goi, híin marer. Ebbar uggúa maribó de, 1 mac baade. Uggúa mariyóre, abbar 1 mac baade ar uggúa maribó diya. Tóile iínoré ziín dhoóñr dhoóñr asé, híinoré maribó de, gorib gonda asé de, leça busa, eéne aam manúic asé de, híinoré noó, híinolla ainné de yó noó, en hoódde. Baki raká bekkúne kiyal goró, Allar mazé hefazot rakók, nizereyó nize basó, ar zonoreyó basaibólla kucíc goró, foriyar dec sáro, nizor decót talac goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.